Alhamdulillah, samo-samo kito bersyukur kepado Allah Subhanahu wa Taala, yang mano kito dapat berhimpun dale masjid, dale satu majlis ilmu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Majtama'a qaumun," tak berhimpun satu kaum. Maknonyo tak berhimpun ore ramai lah. "Fi baitin min buyutillah," dale rumoh Allah, atau di satu rumoh di antaro rumoh-rumoh Allah. "Yatluna kitaballah," duk baco Qure, tafsir Qure, belajar. "Wa yatadarasunahu bainahum," dan mereko duk belajar di antaro mereko. "Illa nazalat alaihimus sakinah," melainke turun di atah mereko itu sakinah, ketenange. Wak jadi อุ่นใจ. Dah bilo kito berhimpun dale masjid, "illa nazalat alaihimus sakinah," melainke turun di atah mereko itu ketenangan. "Wa ghasyiyatuhumur rahmah," dan diliputi, diselimut dengan rahmah. "Wa haffat alaihimul malaikah," dan malaikat pulok likung. "Wa dzakarahumullah man indah," dan Tuhe sebut ore hok mari. Semuo ni Tuhe sebut depe malaikat, kato ore tu mari, sore, duo, tigo. Itu tando kebaike, salah. Jadi mudoh, jadi kito dah di bule Rabiul Awal, iaitu bule yang mano kito telah maklum bahawa jumhur ulama at-tarikh, ulama sejarah, kebanyakenyo mereko kato Nabi ni lahir pado bule Rabiul Awal itu tarikh 12 dan mati pun samo jugo. Jadi kito ni, nah, kito ado ore panggil, bilo ado munasabah, dan kito keno ingatlah kato Nabi sallallahu alaihi wasallam, Tuhe sebut dale Qure, "Laqad mannallah," sesungguhnyo Allah Taala telah memberi man atau beri nikmat, nikmat salah, "alal mu'minin," di atah ore berime. Tuhe wi nikmat kepado kito dengan sebab Tuhe "idz ba'atsa fihim," kerano Tuhe bakit. Nah, dale kalangan mereko, iaitu dale kalange ore berime saat itu, "rasulan minhum," rasul di antaro mereko itu, "yatlu alaihim," yang baco di atah mereko itu, "ayatihi," ayat-ayat Allah, "wa yuzakkihim," dan hok yang membersihkan hati mereko itu, wak jadi hati molek, "wa yu'allimuhumul kitab," dan mengajar kitab, dah itu Qure, "wal hikmah," dan Nabi pulok ajar dah hikmah. Nah, "wa in kuntum min qablu lafi dhalalim mubin, wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Dan jika adalah mereka itu tu sebelum tu dalam kesesatan yang nyata. Jadi Tuhe hantar Nabi ni satu nikmat. Satu nikmat besar kepada manusia. Dan Nabi juga sebagai rahmah. Rahmah Allah Subhanahu wa Taala kepada seluruh alam. Allah Subhanahu wa Taala firman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tuhan, kami tidak utuskan engkau, wahai Rasul, melainkan supaya kau jadi rahmah, rahmah kepada sekalian alam. Dengan sebab bila Tuhan hantar Nabi mari kita ni, kita boleh tiru Nabi. Deh, boleh tahu cara hidup di atas dunia yang sebenar. Jadi, Denge sebab Tuhe nyanyo tu, Nabi ni dikiroke sebagai rahmah. Deh, Tuhe anggap Nabi ni sebagai rahmah kepado sekalie alam. Denge sebab ado Nabi ni lah ado kemajue di dunio ni. Pah tu pulo, deh, manusio reti arti hidup hok yang sebenar. Deh, buleh jadi dunio ni aman, damai. Deh, aman lebih kure. Deh, mako, sebab, deh, rahmah Allah. Tuhe kesie belah, Tuhe nyanyo kepado hambo dio. Bilo Tuhe nyanyo ni, nah, bilo Tuhe ni rahmah kepado kito, mako Allah Subhanahu wa Taala firman, "Qul bi fadlillah." Katokelah denge sebab limpoh kurunio Allah. Nah, "Qul bi fadlillah." Katokelah wahai Nabi, denge sebab limpoh kurunio Allah Subhanahu wa Taala, "wa bi rahmatih," denge sebab rahmah Allah. Jadi Nabi ni rahmah. Denge sebab rahmah Allah dan Nabi ni sebagai rahmah. Ha. "Fabidzalika," mako denge sebab demikie, denge sebab limpoh kurunio Allah dan rahmah Allah saat ni kepado kito, denge Tuhe bakitke Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, "falyafrahu," mako hendoklah kito beraso mujo, beraso mujo. "Huwa khairum mimma yajma'un." Itu tu lebih baik banyok daripado apo hok kito dok hipung, harto-harto dunio semuo ni. Sebab tu kito tengok hari ni, bilo tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, mako kito keno ado perasae, pake perasae kasih Nabi. Cinto kepado Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimano Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, Nabi kato, "Addibu auladakum." Latih-latih, aja anok kito. "Ala thalathi khisal." Di atah tigo perkaro. Suruh aja wi lekak mulut dio. Tigo perkaro. Pertamonyo, ala hubbi Rasulillah. Aja dio, wi dio ado perasae kasih Nabi. Nah, laning gak anok-anok kalu tok aja kasih Nabi, kasih ke Messi. Tahu dok Messi ni? Dara bola. Deh. Atau kok nu berat, kalu kito tok aja. Sebab tu kito keno latih dio, aja dio sebut namo Nabi wi banyok depe dio. Kerano Nabi royak lah tu. "Addibu auladakum ala thalathi khisal." Aja anok kito di atah tigo perkaro. Ala hubbi Rasulillah. Aja di atah kasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala hubbi itratih, atau wa ala hubbi ahlih. Dan yang keduo, kasih kepado ahli dio, keluargo dio, keturune Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kito keno hormat keturune dio, bako dio. Tuhe sebut dale Quran ke? Nah, "Innama yuridullah liyudhhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira." Nah, sesungguhnyo Allah Taala nok menghilangkan daripado kamu ar-rijsa, bendo-bendo tok molek, ahlal bait, akan ahlal bait. Keluargo Nabi nok bersih, cuci. Sebab Tuhe sebut ado khususiah dio. Ado pangkat di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Nah, keluargo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, keluargo Nabi ni ado pangkat di sisi Allah. Tuhe sebut dale Quran ke? Nah, Tuhe royak, ore panggil sakut paut denge keluargo Nabi. Nah, "wa yutahhirahum tathira." Dan Tuhe nok bersih akan sebagai bersih. Nok wi cuci. Sebab tu kito keluargo Nabi ni besar. Nah, kito keno ado perasae kasih Nabi, kasih kepado keluargo Nabi, kasih kepado as-sahabah. Nah, ado perasae kasih bendo ni. Kasih lagu mano? Ado makno yo duo kasih. Pertamonyo kasih jo hati betul. Yang keduonyo kasih denge makno ittiba. Ittiba ni maknonyo kito turut apo yang kito beraso nok tiru dio. Beraso nok tiru dio, nok ittiba, nok turut lakoh-lakoh caro hidup dio. Tapi dale hati keno ado ke? Keno ado ke? Kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sabda ke, "La yu'minu ahadukum." Tak berime seore, "hatta akuna ahabba ilaih." Hinggo bahwo adolah aku lebih kasih kepadonyo min walidihi, daripado ayoh yo, wa waladihi, dan anok yo, wan nasi ajma'in, dan semuo manusio. Sebab tu Nabi keno ado, ore keno ado lah hati. Beraso. Nah, kito tengok, kito gi ziaroh Nabi di Madinah. Selain pado kito gi masjid Nabi, kito keno ado perasae terikat. Keno ado terikat perasae kasih kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Keno ado dale hati ore ni. Kerano seore ni tak berime kalu tak ado dale hati dio. Tak ado perasae kasih. Nah, sebab tu ado satu kali, nah, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, dio marra Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Umar radhiyallahu anhu. Ado satu kali Nabi lalu. Fa akhadha bi yadihi, Nabi pege Sayyidina Umar. Pege heret jale ke. Bilo Nabi heret Sayyidina Umar ni, yo beraso lain, nah, Sayyidina Umar ni beraso lain. Sayyidina Umar kato kan, "Ya Rasulullah." Bilo Nabi pege ni, yo beraso je hati, kan Nabi pege kan baik sangat Rasulullah. Cubo kito bayangkan. Turut itu kalu Nabi ni buke ore hok baik sungguh gak, Tuhe tok suruh kito tiru. Tuhe tok puji dale Qure. "Innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnyo engkau di atas akhlak yang mulia. Tapi sebab Nabi tu terlalu tinggi, molek sangat akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Sayyidina Umar dah mari duk jale, fa akhadha bi yadihi. Pege tange Sayyidina Umar, jale ngok, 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 ngok gi. Qala, Umar kato, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innaka, sesungguhnyo engkau ahabbu ilayya, engkau lebih kasih padaku." Maknonyo engkau ore yang paling kasih padaku, min kulli syai, daripado semuo bendo ni, dio kato, illa nafsi. Nabi ore dio paling kasih. Tapi tak leh lawe lah, melainke diri dio, mugo gak diri dio ke dok lah. Ado mugo gak semuo ni, dio kasih Nabi belako, melainke diri dio lah. Nabi kato apo? "La ya Umar, tak keno. La ya Umar, tak keno." Nah, tak keno, hatta akuna. Nabi kato, hinggo bahwo adolah aku ahabba ilaik, lebih kasih kepado engkau, min kulli syai wa min nafsik. Daripado semuo dan daripado diri mung. Allah. Keno kasih Nabi lebih daripado diri mung. Qala, Umar kato, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, innaka, sesungguhnyo engkau, ahabbu ilayya, lebih kasih pado aku, min kulli syai, daripado semuo, min nafsi, dan daripado diri aku. Engkau lebih kasih kepado aku daripado semuo dan daripado diri aku." Nabi sallallahu alaihi wasallam kato. Nah, Nabi kato lagu mano? "Al-an ya Umar." Lah ni baru keno. Tu baru keno. Tu hok sungguh. Nok oyak tu kasih Nabi ni tak leh. Keno ado perasae kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, pah kasih Nabi ni buleh masuk syurgo. Allah. Kasih Nabi ni buleh masuk syurgo Allah Subhanahu wa Taala. Nah, dale hadis sahih. Ado sore mari jupo denge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dio kato, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, akhbirni." Apo ni dio kato, "Ya Rasulullah." Bilo jupo denge Nabi, dio kato, "Ya Rasulullah, Rasulullah, matas sa'ah? Bilo kiamat?" Mari jupo denge Nabi, dio tanyo, "Bilo kiamat?" Qala, Nabi kato, "Madza a'dadta lis-sa'ah?" Mung duk cade gapo untuk kiamat? "Madza a'dadta lis-sa'ah?" Mung duk cade gapo untuk kiamat? Qala, "La syai." Aku tak ado cade apo. Nah, aku tak ado cade apo. Tapi illa anni uhibbu Rasulullah. Tapi aku kasih Nabi. Qala, Nabi kato, "Anta ma'a man ahbab." Mung buleh duk sekali nge ore mung kasih. Pah buleh duk sekali nge Nabi. Makno tu yo kasih Nabi, yo buleh duk sekali nge Nabi dale syurgo. Sebab tu lah Anas bin Malik dale hadis ni, dio kato, "Aku tak pernoh gembiro, tak pernoh mujo serupo denge aku mujo ketiko Nabi kato, 'Anta ma'a man ahbab.'" Mung buleh duk sekali nge ore mung kasih. Dio kato kan, "Wa arju," dan aku dah harap, "an akuna," bahawa aku akan berada ma'a Abi Bakrin wa Umar wa Uthman. Aku harap kata aku buleh duk sekali ngan Abu Bakar, Umar, Uthman dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa illam a'mal mithlahum. Kalu aku tak dok jakso serupo mereko itu sekalipun. Allahu Akbar. Sebab tu keno kasih Nabi. Neh. Ha, tu. Bilo kito kasih Nabi, nah, jange lupo kito keno ado selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neh, kerano selawat Nabi ni Tuhe ke, Tuhe Nabi besar. Neh, di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Tuhe sebut, "Rafa'na laka dhikrak." Neh, kami akak sebut engkau, "Wa rafa'na laka dhikrak." Kami akak sebut engkau. Tuhe sebut Nabi ni ke, be sebut dio. Allah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu Muhammadar Rasulullah, sebut Nabi. Nah, lepah tu pulo, lah maye sebut. Nah, asyhadu an la ilaha illallah, tasyahud, selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebut Nabi, sebut sokmo. Tak ado, lam yuzkar atau ma dzukir ismullah illa maqrunan bismi Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ado sebut ke bahawa tidak disebutkan nama Allah, melainkan disebutkan nama Nabi. Sebab tu Nabi ni besar. Nabi ni yo keno ado perasae dale hati. Nah, wi ado perasae. Bilo ado perasae dale hati sakni, nah, kito selawat, selawat. Nah, selawat ni Tuhe sebut ke, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguh Allah dan malaikat selawat di atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hei ore berime. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Hendaklah selawat di atasnya dan salamkan di atasnya. Dan suruh selawat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu selawat ni besar. Ado sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato, "Man salla alayya salatan," sapo hok selawat di atas aku sekali, sallallahu alaihi asyra, Tuhe selawat dio 10. Wa huttat anhu asyru sayyi'at, dan dihapuskan 10 dosa. Wa rufi'at lahu asyru darajat, dan diangkatkan 10 pangkat, 10 darajat. Sebab tu, Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito keno selawat. Selawat. Sallallahu ala Muhammad, atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala. Ni moh kito tak ado majlis ore kat negeri Arab. Sayo duk ngaji Suria deh dulu. Ado hari Jumaat deh, belum ngajar ni tu baco selawat dulu. Deh, 50 kali, Allahumma salli, belah tu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Sepengatik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Neh, selawat. Neh, tengok tu. Ha, kerano gapo? Kerano selawat ni besar. Tuhe gi selawat ke. Ni lah. Royak tu keno ado perasae kasih kito kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam, wi tubik pado hati. Tengok puok kito ado setengoh ore bilo kito gi Mekoh ko, bilo kito gi sale ngan Nabi, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Deh, kade-kade beraso juo hati ke sebok. Deh, sebok. Deh, ado beraso sebok. Ulamo-ulamo tu banyok ke gi sale Nabi sebok lalu, sebok. Kerano gapo? Kerano kito kasih dio ke. Ha, tu. Cumo kok, dio keno ado duo. Perasae kasih di hati, yang keduo keno ado. Kalu kasih sungguh keno adolah turut sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Neh, waktu Tuhe sebut, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Katakanlah, jika adalah kamu tuhibbunallah, kalu kamu betul-betul kasih kepada Allah, fattabi'uni. Nah, maka hendaklah turut aku. Nabi sebut, "Fattabi'uni, turutlah aku, yuhbibkumullah." Tuhe akan kasih kepada kamu, wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Tuhe jugo apung dosa kamu. Nah, wallahu ghafurur rahim. Jadi, kito yang duonyo keno turut sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, akhlak ni besar. Kerano Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalu kito tengok, nah, dibakitkan Dibakek Nabi sebut ke, yo pahalo akhlak. Pahalo akhlak ni besa. Turut sunnah dale bentuk akhlak ni besa ngah. Nah, kerano Tuhe puji Nabi ni puji akhlak. Nah, innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnyo engkau di atah akhlak yang mulio, akhlak yang tinggi. Nah, kalu kito kato semaye, buleh jadi kito semaye sunat, semaye apo rajin. Tapi akhlak belum tentu. Sebab tu akhlak ni senyum ko ore. Nah, tengok ado Zangi nok sebut ke. Fakana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wat tawadhu. Nah, Nabi ni ore malu. Malu. Pah ore Isle, kito keno bersifat serupo nge Nabi. Tiru Nabi bendo-bendo lah tu. Hok Nabi aja kito semuo akhlak ni. Sebab tu ado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ado ore tanyo, su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ore tanyo Nabi an aktsari ma yudkhilun nasa al-jannata. Apo amal hok menyebabke banyok ore masuk syurgo? Qala, Nabi kato, taqwallah, takut Tuhe. Takut Tuhe ni tahu dok? Takut Tuhe. Nah, takut Tuhe ni buke mari semaye sajo. Takut Tuhe ni, hok ni hok hare nok make tok leh ni, kito tok make hok ni. Hok ni kito tok leh ambik ni, hok ni kito tok leh buat. Hok tu payoh, lebih payoh daripado semaye je dah. Nah, nok pate bendo-bendo hare ni lebih payoh kade-kade. Nok tingga. Ore hok takut Tuhe yo buleh tingga bare lah tu. Nah, bare hok Tuhe lare ni ore takut Tuhe yo. Kade-kade hok ni tu ado ore, nah, janggut piyoh tapi, nah, takdok takut Tuhe bendo-bendo biaso ni. Nge duit takdok takut, mano nge Tuhe. Nah, duk takut Tuhe hok maye, pah kalu duit tok takut. Ado. Kerano yo takut Tuhe ni, yo takut bendo hok Tuhe lare. Nah, hok Tuhe lare gapo? Sebab banyok ore ittaqullah. Nah, tu takut Tuhe. Tuhe suruh takut Tuhe semuo. Sebab tu, takut Tuhe ni, hok ni banyok wak wi ore masuk syurgo Allah Subhanahu Wa Taala. Ado-ado ore tu maye tok banyok. Maye ado banyok, ado banyok mano, fardu takdok biaso tingga lah, sunat pun gitu-gitu yo. Tapi, yo pate lare yo, ado, ado. Dan yang keduonyo, nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, wa husnul khuluq, dan perangai molek. Duo perkaro wak wi ore buleh masuk syurgo banyok ni, iaitu mulo-mulonyo, nah, taqwallah, takut Tuhe. Yang keduo, husnul khuluq, wa husnul khuluq, perangai molek. Nah, tengok dale hadis, kito tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi aja, ibtisamu ahadikum fi wajhi akhih. Nah, atau fi wajhi akhikum, kito senyum depe ore ke sedekah. Jadi sedekah, nah, jupo nge ore. Nah, kito pun tok, nah, takdok suudzan, tok sangko jahat, tok mengupak, tok gapo. Oh, bendo ni pahalo besa nah tu. Buleh pate bare lah tu, takdok apo doh. Kerano bersangkut paut takut tu, ha, dah berhubung denge akhlak. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam Tuhe puji, innaka la'ala khuluqin azim. Sesungguhnyo engkau di atah akhlak yang tinggi. Dan Tuhe takdok puji Nabi tu semaye banyok, kok poso banyok, dak. Tapi Tuhe puji, innaka la'ala khuluqin azim. Laqad kana lakum, sesungguhnyo adolah bagi kamu fi Rasulillah, pado Nabi sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanah. Jadi contoh teladan. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Bagi mereko yang harap nok bejupo nge Tuhe di hari akhirat, dan ore duk ingat Tuhe banyok kok, lagu tu lah jadi contoh teladan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, ha, situ sebab tu. Nah, dan dah sebut lah hadis. Wa su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ore suruh tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, an aktsari ma yudkhilun nasan nara. Gapo perkaro amal hok menyebabke ore sakni banyok masuk nerako? Qala, Nabi tu, al-famu, mulut. Mulut. Nah, mulut. Yang keduo, al-faraj, faraj. Hidup zina, hidup apo lah. Lepah tu mulut. Duo perkaro tu hok menyebabke ore masuk nerako banyok. Duo perkaro sakni. Nah, sebab tu bilo kito ni, bilo sebut atau kito cinto kasih Nabi, ore panggil kasih Nabi, mako mulo-mulo sekali keno ado dale hati kito. Nah. Ha, lepah tu maso la ni ore panggil banyok la ni ore duk supo baru ni gak banyok nah ni senyap sikit dah. Deh. Ha, gi duk buat ล้อเลียน, rupo nak wak koya lah kato rupo Nabi, nak menghinoke Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, istihza, wak main-main nge Nabi, mace-mace lah. Neh, ore-ore kok negeri, ore putih, kok mano, mace-mace. Neh. Ha, tetapi belake-belake ni ore Isle pakai tak jong. Kito tak jong. Neh, nak kato Nabi. Neh, ado strike itu apo panggil illa Rasulullah. Ado demo dok buleh profile Facebook illa Rasulullah. Apo makno illa Rasulullah? Makno demo nak kato, piyo kato, tapi Nabi sore kawe tak jong. Seolah-olah tu kade kito kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demo nak hino Nabi kito tak leh. Demo nak kato Nabi kito tak leh. Dah kito mungkin sungguh. Dah kerano Nabi ni kasih kito lebih, kito kasih Nabi lebih pado gapo-gapo lagi. Yang duonyo kito kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam, kito banyok selawat. Nah, yang tigonyo, turut sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Turut sunnah Nabi. Deh. Ha, kalu kito kato kito saye sungguh Nabi kok. Nabi wak gapo? Mulo-mulo sekali, ha, semaye. Semaye ni Nabi semaye jemaah, Allah. Semaye jemaah Nabi ni. Sunnah hok paling besar kali. Keno piping. Dekat Nabi nak wafat. Ha, sahabat pakat piping Nabi mari sejik nak maye subuh. Berapa hari lagi? Sallallahu alaihi wasallam. Neh, mako bendo-bendo tu lah hok kito keno tiru. Hok Nabi suruh, "Wa ma atakumur rasulu fakhudhuh." Bare hok Nabi suruh kok kito ambik lah. "Wa ma nahakum anhu fantahu." Dan bare hok Nabi lare, kito berhenti sekat tu lah. Jadi kito buat. Turut sunnah-sunnah hok lapeh ni, ni bare. Nah. Ha, tu di antaro hok amal. Amale hok kito keno buat supo denge semaye jemaah ni. Semaye jemaah ni sunnah hok paling besar sekali. Keno jago benar-benar setiap waktu kito. Tengok ado satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo. Ha. Nabi kato, "Laqad hamamtu," aku raso gere, ingin ore panggil, "an amura rajulan," nak suruh sore, "fatuqam," mako didirikan solat, "wa fayusallu bihin nas," dan dio semaye jadi tok ime, "fa antaliqu birijalin ma'ahum huzamun min hatab." Lepah tu aku nak gi denge beberapo ore hok ado beberapo berkah kayu api, "ilal ladzina yashhaduna shalah," kepado rumoh-rumoh hok tak ado mari semaye jemaah, "fa uharriqa alaihim buyutahum bin nar." Aku nak bakar rumoh mereko itu denge api. Jadi makno tu, nah, semaye jemaah ni sunnah Nabi besar. Nah, sunnatun muakkadah dale mazhab Syafi'i, wajib dale mazhab Hambali. Mako, puak kito ni nak jago benar lah sunnah ni. Nah. Dan sunnah muhafazah. Jago 12 rakaah fi kulli yaumin wa lailah. Jago sunnah sunat 12 rakaat paling kure sehari semale. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man hafadha ala 12 rakaah fi kulli yaumin wa lailah." Sapo jago 12 rakaat sunat dah sehari semale, dakhalal jannah. Buleh masuk syurgo gitu. Nah, dio jago 12 rakaat ghairal faridah, hok buke fardu kok, mako buleh masuk syurgo Allah Subhanahu wa taala. Kato setengoh arba'un qabla zuhur. Empat rakaat sebelum zuhur. Lepah dah tu pulo apo ni? Dah. Empat rakaat selepah isya. Duo rakaat, apo ni, empat rakaat sebelum, duo rakaat lepah zuhur. Empat rakaat lepah isya, duo rakaat dan sebelum subuh dan sebagainyo. Adolah khilaf ala khilaf bainal ulama, tak ado masalah lah tu. Tapi kito nak oyak kato amal. Dah amale kito. Kito ni hok sungguh ni, ore panggil kito molek cekak bih cekak dah puak kito ni. Molek cekak. Nah, puak kito ni molek bih cekak dah. Lepah tu istiqamah lah. Buat amal kito duk buat jadi senat molek. Kalu hari Jumaat mari awal. Nah, jemaah mari awal. Lepah tu pulo, nah, semaye sunat kito hidup, tahajud deh duo rakaat gak witir. Lepah tu, duk jago bendo ni gak. Nah, tak ado bendo hok wak sekat nak masuk syurgo, tak ado, mati so lah. Kalu duk molek pah tak tu. Nah, tak tu puak kito mati terus masuk dah. Kerano gapo, duk molek bih cekak dah. Ado duk pado hok ore, tak ado duk wak tu wak ni pun dah. Molek bih cekak dah, tak ning lah orenyo. Nah. Ha, tu sebab tu kito kato insya-Allah. Nah, jagokelah amal-amal. Nah, amal-amal ibadat. Nah, mari awal. Ore tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul amal afdal?" Manokoh amal yang afdal? Qala salah fi waqtiha, mano ai fi awwali waqtiha. Semaye di awal waktu, deh mari waktu. Dah ore tino buleh mari masjid. Dah sebut lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La tamna'u nisa'akumul masajida." Nah, fa inna buyutahum khairul lahunna. Nah, jange lare ore tino masjid. Tapi kalu yo nok semaye rumoh itu lebih baik, caro tu lah. Kalu yo ado kijo, duk caro rumoh, gapo menanok nasi, suami, anok, mako duk rumoh. Kalu luwe molek ko mari masjid, harus. Dan kalu mari masjid buleh lah pahala jemaah sakni. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo, "Salatu al-jama'ah," semaye jemaah, "afdal min salatil fadh," lebih baik daripado semaye sore, bi 27 darajah, lebih pado semaye sore 27. Jadi kalu mari tu buleh. Nah. Ha, tu sebab tu, kito ni jago amal-amal sakni. Lepah tu, kito jago pulo, apo ni, ore panggil dale bentuk akhlak. Sebab kito ado royak tadi, akhlak ni besa. Tengok le Zangi ni baco. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam syadidul haya wat tawadhu. Syadidul haya. Nabi ni sangat malu. Ore malu ore panggil, tak dok kecek derah. Neh. Tu tak dok. Om nahung tak dok apo. Dah ado sebut bilo dio sakni tu, bilo dio kecek, kecek dio tak dok hita ko ore tu dok. Tak dok hita napok sepo dok kato ko ore tu tak dok bendo-bendo lah tu. Nabi sallallahu alaihi wasallam, bilo suko-suko yo tudung mulo. Lepah tu pulo yo napok yo, adolah lebih kure akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu bendo-bendo hok penting. Lepah tu, ado sebut ni, syadidul haya'i wat tawadhu. Nabi ni ore malu. Sebab dale Isle ke. Nah, keno malu ni. Nah, al-haya. Nah, apo ni, minal iman. Malu ni pado ime dah. Kito keno aja anok-anok kito wi malu. Ore dulu aja malu. Kalu anok-anok daro sano tu, bilo ore mari rumoh, lari masuk rumoh. Tu buke aja tepak kito nah. Nah. Buke aja tepak kito, Nabi aja dulu lagi. Ore-ore Arab ni, koh maso gitu tu masuk. Ore panggil gapo le bahaso Arab ni. Dio masuk dale anok-anok daro ni ado tepak bilik dio panggil. Tok ore mari lari masuk dale tu. Dio tok tubik. Dah sehinggo ore kelik. Dah. Ha, lah ni habih dah. Tak dok. Waktu tak dok malu, so bedoh bih. Dah bedoh bih. Dah tengok budok-budok วัยรุ่น, budok gapo, tino jate, apo tak malu bih. Bedoh. Dah habih พังทลาย bih, cubo. Dah lah tu akhlak tak dok dah. Ha, sebab tu, suruh sebut. Dah, keno ado, apo ni, al-haya, keno ado malu. Wat tawadhu. Tawadhu ni rendoh diri, ore Isle lagu tu dah. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama walladzina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Ore berime. Tuhe sebut wa ibadur rahman. Hambo-hambo Tuhe yamshuna 'alal ardi hauna. Mereko berjale di atah muko bumi ni haunan, ai mutawadhi'in. Ore tawadhu. Tawadhu rendoh diri, tok sombong. Nah. Ha, tok sombong. Takabur sombong ni Tuhe murih sungguh. Ore sombong tok leh. Nah, dale Isle tak leh. Takabur. Nah. Tengok. Apo ni? Syaitan ni punco Tuhe murih. Tuhe murihnyo takabur. Nah. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wastakbar. Takabur. Bilo sombong. Sebab tu dah sebut oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a rafa'ahu Allah." Sapo hok dio rendoh diri, mako Tuhe akak dio. Nok suruh ore Isle sakni tu, nah, tawadhu, rendoh diri. Dan Tuhe sebut ore-ore, tengok, oh, Tuhe sebut, "Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna." Apabilo ore berime ni, bilo berjale di atah muko bumi, dio tawadhu. Wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Bilo kecek ore, kecek hok molek yo, takdok, tok kecek bendo-bendo duk wak ore sedih, wak gapo takdok. Nah, yo takdok bendo-bendo lah tu. Nah. Ha, nah. Ha, jadi itulah di antaro sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi ni, kalu kito tengok gambare Nabi, dio hidup biaso sebagai basyar, sebagai manusio. Yakhsifu na'lahu, ado sebut ke? Yakhsifu na'lah. Nah, jahit kasut, wa yarqa'u thawbah, tapung kain. Nah, wa yahlubu syatah, dan peroh susu, susu kambing. Peroh Nabi. Nah, jadi hidup ore panggil tamada nah lah. Sebab tu sahabat-sahabat ni kese nge Nabi. Kese benar. Maso Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, nah, ado gabenor แม่ทัพ hok Rom ore panggil mari di Madinah. Bilo mari di Madinah, tengok Sayyidina Umar. Nah, tengok Sayyidina Umar tu duk tido, tido, wah, pohong tama ambik pelepoh tok. Ngatuk kok tido ko tepi tu tengoh hari. Nah, mari tengok Allah. Bilo mari tengok ha ni tu, oh ni yo kato mano mukminin. Ore kato tu. Allah, bilo yo panggil, yo mari tu. Nah, yo mitok izin, tokse panggil mukminin, panggil Umar. Panggil Umar. Nah, kemudie yo kato kan, nah, ya Umar, hakamta wa adil. Mung ngetoh, mung adil, fa amint. Dan mung aman. Selamat nok tido di mano, tak apo, ke molek, ado ketuo pemimpin molek sungguh. Nah, sebab tu pado ketiko tu, nok oyak tu, Nabi ni, yo ore panggil sahabat-sahabat ni, yo ado belako, ado kese pado Nabi. Jadi kalu kito tengok supo Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar ni kese daripado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dio ni ore lembut hati. Dio duk nge Nabi, Nabi ni lembut ke? Nabi ni lembut. Dan ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, Nabi kato, "Kadal halim an yakuna nabiyya." Halim, ore lembut ni dekak-dekak nok jadi nabi doh. Ore kasar dekak-dekak jadi sete. Ore bekai tok tukar lu, ore lembut dekak-dekak jadi nabi. "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr, fa idza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin." Tuhe kato, "Fabima rahmatin minallah." Denge sebab rahmah daripado Allah, linta lahum, akan lembut kepado mereko. "Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik." Kalu mung bekai, garang, ore panggil, ore akan lari pih. Ado biaso dekak sore habuk. Tapi Nabi dok nah. Pado maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi dok ni ore pakak nok gi pun mo. Pakak nok mari dok dengar samo Nabi kecek, cok lah kalu ado Nabi. Yo ado ore kapung ke, yo ado ore tok cok nge yo. Yo mari pun pih lari pih. Kalu ado tu tak kere kok, kalu pakak duk amo-amo, kalu kecek amo. Kok kato yo mari ke pu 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 gi pih. Ha keno. Ado muluk ni rapuh sangat. Buak, tere tu buak tere ni. Tok ado gitu. Nah, sebab tu doh sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kato, "La yastaqimu imanu abdin." Tok jadi molek ime sore hatta yastaqima qalbuh. Sehinggo hati molek. Wa la yastaqimu qalbuh, dan hati tok jadi molek hatta yastaqimu lisanuh. Sehinggo muluk molek. La yadkhulu rajulun la ya'manu jaruhu bawa'iqah. Ore tu tok buleh masuk syurgo, ore hok jire tok selamat pado muluk dio. Makno tu keno maki dio belako ikut sapo. Mako hok tu tok molek benar dale Isle, tok leh. Nah. Ha, tu sebab tu, kito tengok Nabi ni piyo-piyo pun pakak nok duk dekak yo, pakak nok dengar dio. Kito tengok semuo. Apo kato Nabi dale masjid kan ikut penuh doh. Lepah maye, lepah apo, kan nok dengar yo kecek gapo. Semuo yo kecek ni Allah mekoh-mekoh sajo. Semuo tu isi sajo. Semuo saat itu. Buleh kese. Sebab tu sahabat-sahabat ni ado. Sayyidina Abu Bakar ni jenih lembut. Sayyidina Abu Bakar ni ore hok kasih Nabi. Yo kasih sungguh kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kito tengok deh. Sayyidina Abu Bakar tekoh nok hijrah ke. Tekoh nok hijrah gi kepado Madinah tu, Nabi hadak gi kepado bukit Gua Thur. Bilo lalu ko Gua Thur sani, Sayyidina Abu Bakar ni, yo saye dok Nabi, yo jale ke. Setayo duk di tepi Nabi, setayo duk di ni, setayo duk depe, setayo duk belake duk gitu. Akhir sekali Nabi duk liah, liah, napo? Nabi tu, "Ya Abu Bakar, Nah, ya Aba Bakar, ahbabta, mu jong ke, lau hadatha syai', kalu ado berlaku sesuatu, an yakuna bik duni, jong ke kalu berlaku sesuatu keno mu ko dok? Jong ke dok? Qala na'am, yo kato, ya Rasulullah, ma mulimmatin, tidak sesuatu pun lau hadathat, kalu berlaku, nah, illa an takuna bi, melainke keno aku dulu, dunak. Nah, melainke keno aku dulu. Mung tak keno. Engkau tak keno, ya Rasulullah. Tengok Sayyidina Abu Bakar. Dan satu riwayat, nah, dale sejaroh royak Sayyidina Abu Bakar ni, bilo Nabi deme, yo deme. Yo deme. Bilo Nabi deme, yo deme. Ado satu kali, Nabi deme. Yo pun deme. Nabi hinggo. Mari tengok yo tok hinggo lagi. Pun kato jupo Nabi hinggo, dio pun hinggo jugo. Allah kasih sungguh ke Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu, nah, ado satu kali, depe ore rama, depe tahang tentero mari, ribu. Dah depe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ado sore sahabat mari ngok, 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 ngok tanyo, "Ya Rasulullah, Rasulullah, ayyun nas ahabbu ilaik? Sapo hok mu kasih kali?" Allah, mari tanyo depe gitu. Qala, Nabi kato Aisyah. Nabi kato aku kasih Aisyah. Pah ore tanyo pulok mugo royak te bini nge Aisyah. Wa minar rijal, ore jate sapo? Qala abuha. Deh, hok jate sapo? Pok yo. Allahu Akbar. Deh, ning kito nok royak kato Allah. Kasih. Kasih pado Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu, yo Nabi ni, dio ado kesah. Ado sahabat ni, serupo Sayyidina Abu Bakar ni lembuk, yo. Lembuk. Dan Sayyidina Umar ni adil, masyhur denge adil. Deh, Sayyidina Umar ni yo masyhur denge adil ni sapa ke seluruh dunio lah. Laning tu pun ore buat kaji Sayyidina Umar. Dan ado kato-kato di Mahalai di Perancis. Kato-kato hok ore panggil khalidah, hok kekal pabilo-bilo. Iaitu kato-kato gapo? Kato-kato ketiko ado satu kali Umar bin As. Umar bin As ni, nah, dio jadi pua atau jadi gabenor, ore panggil jadi pua lah. Wali maso Sayyidina Umar di Mesir. Lepah tu, deh, anok, nah, Umar bin As ni tewah kudo denge Al-Qibti. Qibti ni iaitu ore Kristian Nasara lah. Tewah, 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 tewah tu, ya Allah. Allah, yo ambik nyemok dok te kudo tu, buak te demo tu, yo kato ana ibnul akramin. Aku anok ore debe. Teh, yo nok kato apo? Teh, budok tu ajok pok yo gi ngadu Sayyidina Umar. Bilo ajok ngadu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar panggil Umar bin As, suruh gi di Madinah. Kelik mari. Neh. Ha, keno panggil kelik mari, bilo panggil mari, suruh hete kelik tu denge rote hok dio hete tu, suruh hete kelik. Pah suruh hete pok yo tu, sebab pok ha ni deh anok gi duk wak, gi duk hino ke ore sakni tu. Lepah tu yo kato satu perkatae hok masyhur sapa lah ni. Yo kato mata ista'badtumun nas. Bilo mu duk wak hambo ore? Wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara. Mok dio beranok tubik dale keadae dio sakni takdok jadi hambo sapo pun. Kato-kato ni ni sapa abih, sapa lah ni di Mahalai, di Europe mano tu tulih. Kato-kato deh hok dang bena lah kato-kato ni. Nah, ore panggil kese tubik Umar, tubik Sayyidina Usman, hok malaikat malu. Neh. Tubik Sayyidina Usman, mujahhizul jaish al-usrah. Neh, Sayyidina Usman ni tubik, ha, dio ni lah ore yang hipung Quran, lepah tu malaikat malu deh. Jadi, kese tubik akhlak-akhlak dan caro amalnyo. Ore ni tubik. Sayyidina Ali masyhur denge ilmu dan sebagainyo. Dan sahabat Nabi semuo ni, dio ado semuo 124,000 lebih kure. Sahabat Nabi ni semuo 124,000. Lepah tu hok ore panggil hok buleh หัวกะทิ lah, seolah tu hok sate, palo sate sungguh hok molek, hok duk buko gi situ banyok lagi hok mati, tapi ore tak tulih. Ore tak tulih tu, tapi hok masyhur, hok ado namo duk tando ke apo semuo, dale 8,000 ore. Dan ore tino lah 1,500. Deh, ore jate dale 6,000 lebih lah, lebih kure itulah. Deh. Ha, tu. Jadi, itu Nah, sebab tu sahabat ni dah sebut ke Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, "Ashabi kan nujum." Sahabatku serupa ngan bite lah, "Bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum." Mu turut hok mano ko, dah dapat petunjuk belako kerana yo ngaji pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dah yo ambek Nabi. Dah, lepas tu kita mari tiru, turut dia, bucu ni, bucu ni ada belaka. Ha, sebab tu kalau kita tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam, tengok Nabi hidup, nah, biasa, yakhsifu na'lah. Nah, jahit kasut, wa yarqa'u thawbah. Nah, tapung baju, wa yahlubu syatah, perah susu, wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Lepas tu, nah, tulung isteri. Ada sebut oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha, hadis sahih. Siti Aisyah radhiyallahu anha kata Nabi ni, nah, tulung apa sudah. Nah, orang panggil kalau orang lain ni kok, sunnah ni, sunnah hok besar. Dah tulung, dah akik baju, tulung gosok baju, tulung gapo, gilir lah. Pakat samo naik, orang panggil gilir. Gilir ngan bini, gilir, tulung dah apa saja. Dah pakat-pakat kerja, pakat-pakat cari rezeki. Ha, itu, ya, dah. Kita ni serupa dengan kita duk cari rezeki. Nah, sara bini ni pahala besar. Ada sebut lah hadis. Dinarun anfaqtahu fi sabilillah. 1 dinar mu sedekah di jalan Allah. Dinarun anfaqtahu, apa ni dah sebut? Maknanya, 1 dinar duk sedekah, kerana sedekah ni, masjid dan semua ni tu, ada sebutnya, dinarun anfaqtahu ala ahlik. 1 dinar hok engkau belanja di atas bini engkau, a'zamu ajran indallah, hok besar pahala di sisi Allah, ialah alladhi anfaqtahu li ahlik, iaitu barang hok mung belanja untuk keluarga mung, anak mung, bini mung, tu lebih besar pahala kade. Sebab tu, dalam Islam ni, nah, serupa dengan hok Nabi ni. Nabi ni tulung isteri, tulung gapo. Ada sebut Nabi sallallahu alaihi wasallam sabda, Nabi tu, "Khairukum khairukum li ahli." Orang hok molek, molek ngan bini ngan anak dia dulu. "Wa ana khairukum li ahli," dan aku orang hok paling molek kepada keluarga aku. Jadi orang ni kadang-kadang ya orang ni ya molek ngan orang luar. Ngan keluarga diri dok baik lah, kasar lah, garang lah. Macam-macam. Apa kata ngan orang luar, molek. Ha, sebab tu hok molek kita molek ngan keluarga kita dululah. Dah ada gapo? "Wa ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin." Tuhan sebut kalulah, kalu kita nak belanja gapo mula-mula, kita belanja mak pak kita, keluarga kita, anak kita. Dah ni dulu lah. Pasal dia tertib. Dalam masalah kita, tertib dalam kita nak mendulukan siapa ke. Tuhan sebut, "Wa'budullah." Dan sembahlah Allah, "wala tusyriku bihi syai'a." Jangan syirik dengan Allah akan sesuatu. "Wa bil walidaini ihsana." Kena buat baik pada ibu bapa. "Wa bidzil qurba." Dengan adik-beradik. "Wal yatama," anak yatim, "wal masakin," orang miskin. "Wal jari dzil qurba," jiran hak dekat. "Wal jaril junub," jiran hak jauh. "Was sahibi bil janb," orang duk kali dengan kita sama. "Wabnis sabil wa ma malakat aimanukum." Hak Tuhan sebut. Itu tertib je lagu tu. Sebab tu perangai Nabi ni jadi orang biasa. Lebih pada orang biasa. Wa yuhibbul fuqara. Nabi suka kasih pada orang miskin. Nah, wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum. Nabi duduk sekali mereka, tolong mereka. Nah, sebab dalam Islam ni sebut orang miskin, orang susah, orang susah. Orang miskin itu Tuhan sebut banyak sama. Wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin. Miskin sebut sama. Nah, fuqara, fuqara ni orang sesak, orang sesak tak ado nak makan, panggil fuqara. Orang miskin ni orang ado makan tapi tak cukup. Bukan tak cukup nak beli kereta mutu, tapi tak cukup nak makan. Nah, kalulah kita kata berah pun tak ado. Nah, boleh makan sikit-sikit gitu ya. Nah, duduk pun rebeh-rebeh gitu. Maka itu panggil miskin. Nabi ni, wa yuhibbul fuqara wal masakin. Dan suka, wa yajlisu ma'ahum, wa ya'udu mardahum. Dan Nabi juga, nah, apa ni, iyadah. Iyadah ni orang panggil, nah, pergi ziarah orang sakit. Wa ya'udu mardahum. Ni boleh pahala belaka. Wa yushayyi'u janaizahum. Wa yushayyi' janaizahum. Turuk mayat gi sapa kubur, itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan semaye jenazah dan sebagainyo. Ore semaye mayat tu dapat qirat. Qirat. Qirat ni mislu jabali Uhud, serupo nge bukit Uhud. Itu di antara sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Ha, tu. Wa yaqbalul ma'dzirah. Dan Nabi saat itu terimo kalu ore ngaku saloh. Sebab tu ahli Isle ni, kito ni. Nah. Ha, kalu ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yahillu limri'in muslim, tak halal bagi seore Isle saat ni an yahjura akhah. Dio saat ni tu, nah, tak tegur. Nah, tak tegur saudaro dio fauqa salas. Lebih dari 3 hari ke? Lebih dari 3 hari tak leh tak tegur. Fa in marrat bihi thalath. Bilo lalu 3 hari, falyakulhu. Maka hendaklah tegurnyo, wal yusallim alaih, dan wi sale di atasnyo. Fa in radda alaihi salam, kalu jawab sale, faqad ishtaraka fi thawab, maka pakat buleh pahala belako. Wa in lam yarudda alaihi salam, kalu tak ado jawab sale, faqad ba'a bil ithm, maka ore hok tak ado jawab ni berdosa. Nah. Ha. Bah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Nabi, kalu ore ma'dzirah, ore mengaku saloh gapo, terimo yo kito. Samo ore Isle, Tuhe sebut dale Quran, alladzina yunfiquna amwalahum, alladzina yunfiquna fis sarra wad dharra wal kadhimin. Kadhimin ni ore duk ok. Ok daripado duk tahe diri dio daripado nok murih pun ok tu. Wal afina 'anin nas. Wal afina 'anin nas ni ore hok maah pado ore. Jong lah. Sebab tu jugo denge keluargo, denge anok bini kito semuo. Sebut, ya ayyuhalladzina amanu. Hei ore berime, inna min azwajikum wa auladikum aduwwal lakum. Dan sesungguhnyo isteri kamu, anok kamu, seteru kamu. Nah, wak wi timbul gitu gini, baloh mace-mace, ado masalah. Nah, Tuhe kato, "Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim." Kalu kito maaf, kito apung jong, dan kito jong dio gak, fa innallaha ghafurur rahim. Mako Tuhe apung kito. Nah, ha, tu akhlak perangai. Nah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wala yuqabilu ahadan bima yakrahu wa yamshi." Dan Nabi jugo tak dok. Ore benci gapo, yo tak tu lah. Kalu ore benci gapo, pakat dok. Nah. Ha, tu kato ore tak suko gapo, Nabi tak buat bendo-bendo lagu tu. Sebab tu, nah, kito ni hok besarnyo, dah bilo kito cinto pado Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu kito keno ingat, nah, iaitu wi ado perasae kito, dan kito jugo wi ado perasae kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasih Nabi ni pado maso Nabi dulu, ore tanyo Nabi. Ore tanyo Nabi sebab apo buleh Nabi poso hari Sene. Qala dzaka yaumu wulidtu. Hari tu hari beranok aku. Nah, mako ado ulamo sebut kato, itu satu tariqah, satu caro. Nah, dale masalah kito nok tunjuk, nok bersyukur kepado Allah, munasabah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mako ado setengoh kito ni buat Maulidun Nabi. Maulid Nabi moh kito ni hok paling molek sekali, hok apo sayo tahu. Kalu kito tengok lah. Ado ore buat moh kito ni paling tepak sekali. Kerano tak dok bendo pelik-pelik. Nah, satunyo, bilo buat sani tu panggil ore. Panggil ore mari make. Make ni yo masyru'ah aslan. Makno disuruh asal lagi. Sebab gapo? Sebab Tuhe sebut banyok hal make ke. Wa yut'imunat ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhillah, la nuridu minkum jazaan wala syukura. Jadi, ore abrar, ore hok molek ni, ore wi make ko ore. Yo aja wak make, wi make ko ore ni satu bendo pahalo besar. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ore tanyo Nabi, "Ayyul amal afdal?" Manokah amal lebih afdal? Qala, Nabi kato, "An tudkhila fi qalbi akhikal muslimi surura." Kito wak wi ore mujo. Sah. Au an taqdiya anhu daina, atau kito tulung bayar hute ore. Yang ketigo, au an tut'imahu khubza, wi make roti sekeping. Nah. Ado satu hadis deh. Satu hadis ke, hadis ore abid, kisoh ore abid ore panggil. Ore abid ni 60 tahun duk buat amal daripado Bani Israel. 60 tahun duk buat amal, buat amal, buat amal. Nah, dan ado satu kalinyo, nah, yo tubik mari tu. Ore tino gi begodo dio, gi do tino jangok begodo dio. Akhir kali, nah, dio pun berlaku berzina dengan ore tu. Bilo berlaku berzina dengan ore tu, dio sesa. Sesa sapa pite. Pite. Nah, akhir sekali yo. Bilo dio pite saat ni, khabar-khabar tibo-tibo ado ore miskin, fukara, ore hok susoh ni, ore hok teruk mari jupo ngan yo. Yo ado duo roti, roti ado duo keping. Yo wi ore tu make. Bilo sudoh ore tu make, tibo-tibo yo mati. Bilo mati saat itu, malaikat mari timbe tengok. Nah, mari timbe tengok hasanat, kebajike hok dio duk buat doh, amal-amal buat 60 tahun ngan berzina saat itu samo berat. Nah. Ha, tu. Di antaro duo tu, boh ke berat balik ni lagi. Berat balik hok maksiat ni lagi, gi wak sekali tu. Dan akhir sekali mari timbe dengan roti hok yo wi kepado ore fukara, ore fakir saat ni, gi berat balik hasanah. Mako dio buleh dapat masuk syurgo Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kito nok royak tu wak make ni sana. Nah, dan sebab ado sebut hadis ke, ore tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Akhbirni bi kulli syai'in idza amiltuhu dakhaltul jannah." Ado ore tanyo Nabi, sayo mohon maaf lah sebab hadis-hadis ni sayo ingat gitu yo. Tak ado duk kato ingat rawa tu, rawa tu deh. Kito pun tak ado duk perhati mano, biaso baco gitu ingat gitu. Jadi, ado satu hadisnyo, iaitu ore tu mari tanyo Nabi sallallahu alaihi wasallam, dio kato, "Ceritolah kepado aku, bi kulli syai'in idza amiltuhu dakhaltul jannah." Tiap-tiap amal hok aku buat, apabilo aku buat masuk syurgo. Qala, dio kato, "Afsyis salam," keno wi sale. Keno rajin wi sale. Sale ni amale buleh masuk syurgo tu. Rajin wi sale. Assalamualaikum, assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, yo sale ni buke atah dunio sajo, sapa akhirat kito sale. Salamun qaulan mir rabbir rahim. Wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Tu sale jugo. Nah, wasiqal ladzinataqau rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Salamun alaikum. Malaikat wi sale kito masuk syurgo. Nah, jadi ore rajin wi sale ni buleh masuk syurgo. Yang keduonyo Nabi kato, "Wa at'imut ta'am." Dan rajin wi make ko ore, wak make ko ore. Wak make ko ore ni tok semesti ko kito keno buat ide ribu-ribu. Tiru be Arab. Oh, Arab sene mena. Neh, yo galah mari lek belake, air sebotol. Neh, air panah tu, lepah tu cawe hok yo nok wi air ko ore tu, gelah-gelah pas, gelah kertah haluh tu yo. Jadi, buleh banyok ore mena. Lepah tu roti kakah gula. Harap kakah gula, bagi kari kakah gula wak cicoh roti sedap. Kok Madinah, masjid Madinah tu. Jadi yo galah, galah, galah gi, yo lepa, yo tas pro, lepa po, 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 po. Mek tak sosok ke. Ha, jamu doh yo tu. Puok kito ni payoh, sebut jamu tom yam lah, kabu lah, keno gi beli ike lauk, wak mari kat sutong ngan ude ni, lebih banyok. Ano, neh. Jadi, caro yo saat ni, caro kato wak wi make yo bek mudoh. Ha, supo kato kito male Jumaat, puok-puok kito mari, tak apo weh kawe nok wak jamu weh. Sene mena bek tu tu. Wak mari tak dok keno roti, bawa lapeh ore panggil buoh-buoh, pise gapo, tidok roti gapo saat ni tu, air teh kok sudoh deh. Buleh jamu hok mo bek tu, 300 kok cukup doh. Ni keno ribu. Aka tak jamu kade-kade. Ha, sebab tu, wak jamu ko ore ni pahalo besa. Oh, dale waktu sebut. Nah, fakulu minha wa at'imul ba'isal faqir. Nah, suruh wi make ke al-ba'is. Nah, rayoh ji ke apo ke. Wa at'imul ba'isal faqir. Ha, wa at'imul qani'a wal mu'tar. Suruh wi make ko ore. Make ni dale Isle ni. Suruh nah wak make, keno rajin wak make ko ore ni. Seta panggil ore tu, minggu, 2 minggu, ingat ore tuo, ingat gapo, panggil, panggil, panggil make. Ini satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni lepah air subuh. Lepah air subuh. Lepah air subuh ado gapo? Siti Aisyah radhiyallahu, kade Saudah, ado satu riwayat Siti Saudah, hata mari seneka, nah, sahabat-sahabat sudoh subuh kok buko make, make, make gitu. Ado-ado gi make rumoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doh jamu, jamu. Dah ado lepah asar, Nabi gaduh-gaduh masuk dale rumoh. Kamak gagok tubek woh tama hok dale rumoh untuk wi ore sahabat pakak make. Allah, deh budayo wi make ko ore ni. Oh, molek, molek nah. Deh. Ha, tu panggil budayo wi make ko ore. Wi make ko ore. Dan ayat keduonyo, ayat 3, wasilil arham, hubung silaturahim. Kito hubung silaturahim. Nah, hubung silaturahim. Panggil ore mari ko rumoh kito, make rumoh kito, hubung silaturahim. Hok Tuhe sebuh. Nah, wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Keno hubung silaturahim. Nah, Allah. Dan yang keempatnyo, ado sebut oleh hadis tadi. Wasalli bil lail wan nasu niyam, tadkhul jannata bisalam. Lepah tu, nah, dio kato, semaye male, semaye male. Ha ni, wak make. Pah rumoh kito ni supayo teruk. Puok-puok kito ni kalu tak dok wak lah ni tak selawat. Ore tak selawat. Selawat dale maye tu. Selawat suku tak dok. Jamu tak jamu. Sebab tu yo ore lebih pado bimbing dio panggil nok wi ado amal tu, nok wi ado amal, ado munasaboh, ado gapo buat gitu yo. Ha, tu. Dan ado sebut, nah, Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa kana sallallahu alaihi wasallam yuqillul laghwa. Nabi saat itu tak dok laro panggil, tak dok bendo sio-sio ke. Tak dok kecek buah, tak ke mano, tak dok. Neh, bilo Nabi kecek semuo jadi bendo. Semuo saat ni jadi molek belako. Tak dok tubik. Kalu kelolo pun kelolo hok sungguh. Kelolo hok sungguh, tak dok kelolo hok bohong. Nah, kelolo pun kelolo hok sungguh, kecek. Neh. Ha, tu. Wa yabda'u man laqiyahu bis salam. Tu mulo jupo ore sale sokmo Nabi. Jupo sunnah Nabi belako tu. Jupo ore assalamualaikum, assalamualaikum tu sunnah Nabi, cerak-cerak. Sebab tu dale haji ke, Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdo ke, "Man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuq, ada ka yaumi waladathu ummuh." Ore buat haji tak dok fasik, tak dok setubuh nge bini ketiko duk dale ihram, mako dio buat haji mabrur. Neh, wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'ul jannah. Tak dok balase haji mabrur melainke syurgo. Qalu ma birruh. Sahabat tanyo, gapo bir mabrur dio tu gapo? Nabi kato gapo? Neh, ifsya'us salam, rajin wi sale. Mudoh. Wa it'amut ta'am, dan wi make, wa tayyibul kalam, kecek molek. Tigo perkaro. Kecek molek, juruh, sejuk, sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yutilus salah. Nabi semaye lamo. Ado Siti Aisyah radhiyallahu anha katakan Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli atau yaqum minal lail hatta tatawarrama qadamah. Nabi semaye bekok kaki lamo. Sebab Tuhe sebut, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulutsayil laili wa nisfahu wa thulutsahu wa ta'ifatun minal ladzina ma'ak." Nah, Nabi semaye kade-kade tu setengoh male pah ceroh. Kade-kade tu kure. Nah, suluh male sapa ceroh. Jadi semaye lamo Nabi. Ado satu kali sahabat mari tunggu Nabi, Nabi semaye lepah Isya. Nah, mari tunggu Nabi sallallahu alaihi wasallam, nok jupo Nabi. Nabi baco satu rakaat mulo-mulo surah Baqarah. 3 juz setengoh. Neh. Ha, baco surah Baqarah, tak dok rukuk lagi. Nabi baco pulok surah Ali Imran, tak rukuk lagi. Nabi baco pulok surah tu, nah, An-Nisa, tak rukuk. Baco suratul Maidah, tak rukuk lagi. Suratul A'raf, tak rukuk lagi. Okey, kali kok sahabat kelik dulu. Nok oyak tu Nabi semaye lamo, lamo. Ha, ni puok kito kalu ajak lamo kito ime tak seh lah. Kok mari terlambat aku rakaat yang ketigo. Manjo kito. Neh, ha, keno aja, keno aja ke panggil. Ado sebut dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Inna tula salati ahadikum la ma'innatun ala fikrih." Ore hok semaye lamo tu tando kato dio saat itu sero denge agamo, pehe agamo, reti agamo. Neh, semaye subuh sunat panje, sapa ke napok ceroh. Kalu tak dok kijo apo lah. Nah, ni kito keno kijo tu ni tak leh lah deh. Mugo anok apo lagi. Tapi nok oyak kato, lamo-lamo sekali tu buleh. Male Jumaat, male Sabtu, demo tak dok gi ke mano kok. Hari Minggu kok, deh, baco panje sikit. Deh, puok kito wi raso kato lengoh weh. Ha, raso lengoh tu makno kato lamo lah tu. Deh, wi biaso jugok semaye lamo ni. Ado sebut. Neh. Ha, tengok Tuhe sebut ke, "Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthayil laili wa nisfahu wa thuluthahu." Ado nisf setengoh. Wa thuluthahu setengoh, sulus. Ha, tu. Dan wa yaqsurul khutabal jumu'iyah. Dan Nabi pendek ke khutbah. Nah. Ha, itulah di antaronyo. Nah, sunnah-sunnah Nabi secaro umum ialah. Puak-puak kito semuo ni insya-Allah kito keno niat weh. Keno niat, niat kito nok turut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nok turut bah hidup caro Nabi ke, Nabi make minum. Lepah tu pulo caro hidup Nabi semuo, kito nok tiru Nabi lah. Nok tiru Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh. Ha, lagu tu lah. Ha, banyok sajo deh. Ha, lepah tu nok buko gapo? Tu ustaz tu buko puak kito nok tanyo gapo buleh. Allahu a'lam. Ado gapo ustaz? Ado gapo tek nok tanyo? Ustaz tu suruh buko, tu buko soale dio mau tanyo. Kan tak ado gapo doh? Tak ado apo doh? Ado gapo tek? Tak soh malu apo, nok tanyo, tanyo, tak ado apo. Tak buleh deh. Kito pakat berkongsi ilmu. Tuhe sebut, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Tanyolah. Deh, kalu kito tak pandai, tak tahu. Nah, lepah tu pulo puak kito ni, kito keno ingatlah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi kato, "Kun aliman," jadilah ore pandai. "Au muta'alliman," atau ore hok belajar. Nah, "au muhibban," atau ore suko belajar. Nah, "au mustami'an," atau ore dengar, suko dengar. "Wala takunil khamisah." Jange jadi yang kelimo. Maknonyo, deh, keno suko ngaji, keno suko ngaji ni tak leh. Deh, ore ni keno ado lah panggil semangat gapo semuo deh. Keno ore tazkirah, ado sokmo tu insya-Allah wi semangat. Dah kito buleh uboh diri kito. Dah kito ngaji ni kito keno ingat atau kito nok ngaji nok tahu nok wak amal. Deh, nok wak amal. Ha, kerano kito ni keno mati. Dah duk sini ni kalu kito tak wak bekal kok, yo setaro tu je lah. Dah sapa periye tu mati. Mati tak ado wak apo sekaro gi sano. Nah, sebab itulah, Nabi sallallahu alaihi wasallam ado kato, apo ni, nah, Jibril tanyo Nabi, "Ya Muhammadu, hai Muhammad, ish ma syi'ta." Hiduplah, hiduplah mano pun. Tapi keno ingatlah, fa innaka mayyit. Akhir sekali pun keno mati. Nok hidup, nok wak baik, nok sakcai je kito, tapi fa innaka mayyit. Hok sungguh cerak keno mati. Nah, dan ahbib man syi't, nok saye gapo saye, tapi fa innaka mufariquh. Mung keno tinggal cerak. Nah, keno tinggal bendo tu saye atau ke mano pun. Lepah tu, wa'mal ma syi't, nok wak gapo wak lah. Fa innaka majziyun bih. Mung keno balah. Akhirat esok ado balase. Nah, kullu nafsin dha'iqatul maut. Semuo keno mati belako. Wa innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Dan akan disempurnakan balase pado hari kiamat. Faman zuhziha 'anin nar. Sapo hok dijauh daripado api nerako, wa udkhilal jannata, dan dimasuk syurga, faqad faz, mako ore tu beruntung, jayo. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Dan tidok ado hidup dunio melainke tipu dayo sajo. Sebab kito keno tinggal belako ke. Nah, dunio ni Tuhe sebut, "Innama mathalul hayatid dunya." Sesungguhnyo bandinge dunio ni, hidup dunio, kama'in anzalnahu minas sama'. Supo nge air turun langit. Kito hidup dalam dunio supo air turun langit. Fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulun nas wal an'am. Tu yo tumbuh ore panggil sebab ado air ni, omo ni yo saksom. Saksom ni kito hipung ke, mulo-mulo kito beranok ado apo sekaro. Lepah tu kalu duk hipung doh kereto, mutu, reto kebun apo semuo doh pun. Lah ni minat kebun die. Pakat wak kebun die belako ni deh. Tane die belako die ma. Pakat duk hipung, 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 hipung banyok. Nah, mimma ya'kulun nas wal an'amu hatta idza akhadhatil ardu zukhrufaha, sehinggo jadi molek, subur molek, wa zayyanat, Allah hija molek deh kebun. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha Lepah tu pakak duk seko kato, doh nok buleh make lah. أتاها أمرنا ليلا أو نهارا. Mako tibo-tibo perintoh Tuhe mari. Doh. Mari buk, mari gapo, atau kito ni mati misal. فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس. Mako Tuhe buak serupo nge tak dok hok mari. Serupo tu jugok hidup, serupo tu jugok dio mati, tak dok. Nah, tak dok pekaro kito. Adonyo, والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Adonyo amal soleh tu lah. Hok tingga, hok lain tak dok sapo kito. Harto kito gapo semuo tingga habih. Tak dok pekaro apo. Ha, doh. Ado doh. Banyok sajolah. Doh, keno saba ni pun lewat doh. 8 doh, doh. Seje doh. Ha. Ado doh, ado doh, tak dok tanyo apo, doa lah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا علوما نافعة وأرزاقا واسعة وأعمالا صالحة مقبولة وسعادة الدارين وحسن الخاتمة وأنت خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.